25 лет назад наша страна получила независимость. В 1991 году крымские татары возлагали надежды на Украину в ожидании положительных изменений в Крыму. Надеялись получить национальную автономию. Однако за 23 года участие коренного народа в управлении автономной республикой было сведено к минимуму. Подробнее в сюжете. Тогда, в 1991 году, за независимость Украины проголосовали 346 депутатов, 1 против. Депутаты-руховцы около 6 вечера вышли к людям, которые стояли под Верховной Радой, и приняли от них сине-желтый флаг. Много надежд на независимость Украины возлагали и крымские татары, которые с 1989 года возвращались на родину после депортации. Это Джемиле Гафурова. Ее семья вернулась в Крым из Узбекистана. Девушка – ровесница независимой Украины. Рассказывает, в Крыму ежегодно праздновала День независимости. После аннексии переехала в Киев. Родители остались на полуострове. Мої дідусі і бабусі були народжені у містах заслання, у містах депортації, а саме в Середній Азії. І коли вони повернулися на історичну батьківщину в Крим, в Україну, це було щастя для них. Це не передати словами. Це той момент, який вони чекали всі ці роки, поки жили в Узбекистані. Но не все ожидания крымских татар реализовались. Самое важное – за 25 лет Украина так и не предоставила крымским татарам национальную автономию. І в залежності від розуміння українськими чиновниками, політикумом, у нас і відбудовувалися взаємодії з державою. Але хочу тут наголосити на тому, що нам завжди вдалося, і це є найбільша цінність зі сторони, з боку кримських татар. Ми завжди вміємо розділяти наші відношення, наше відчуття щодо України як такої, і щодо української влади як такого фактора. І наше відношення до української влади могло і було дуже часто таким вкрай негативним. И тем не менее, уверена эксперт Наталья Белицер, о полном бездействии власти в отношении крымских татар говорить не стоит. Многое из того, что могла бы сделать власть Украины, не сделано. Но именно Украина способствовала скорейшему предоставлению гражданства тем, кто возвращался из депортации, и взяла на себя все финансовые расходы. Це багато міжнародних організацій відзначають як безпрецедентний випадок, таке масове надання громадянства людям, які були переважно громадянами Узбекистану в першу чергу, які складні, напружені переговори велися між цими державами, щоб полегшити цей процес. В світі за такі стислі терміни не надавав громадянство своє такій великій кількості народу, як це сталося в 98-99 році. Уже более 2 лет, как Крым оккупировала Россия. За это время украинская власть так и не смогла хотя бы написать стратегию возвращения полуострова. А национальную автономию обещают только на словах. Однако и эксперты, и Меджлис надеются, что нынешняя власть Украины сделает выводы и учтет ошибки 25-летней вялой деятельности в Крыму. Наталья Калинка, Эльдар Тарахташ, Эльдар Исматов, Заман, АТР.